Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Koto Gadang manyaru pulang. Dari Maninjau ka Lubuak Basuang, basimpang jalan di Koto Gadang, rindu hati takana kampuang, antah pabilo lah ka pulang. Tasabuik nagari Koto Gadang dalam daerah Tanjuang Raya, lai taniaik badan nak pulang, sayang dek nasib alun batuka. Laweh lah sawah ujuang labuah, tampak nan dari labuah data, kadang di rantau bacampua rusuah, takana kampuang tiok sabanta. Lah babeton jalan ka rimbo, lah sampai ka parak Limau Manih, hati rusuah bacampua ibo, siang malam baurai tangih. Pasa Gantiang basimpang ampek, di muko kantua wali nagari. Takana bako nan jo urang gaek, ampia takana satiok ari. Ka suok ka Koto Kaciak, ka kida Koto Malintang, bateh nagari bakampuang Sariak, bateh ka kida Karambik Gadang. Ka malah jalan ka suak, ka darek mudiak ka kolam, mamupuik ati dek taragak, sayang dek kampuang jauah di badan. Gadang aianyo pincuran bansa, tampaik mandinyo urang kampuang ateh. Tabayang urang gaek tiok sabanta, takana jaso alun tabaleh. Urang kabun pai ka lakuak, singgah ka rumah urang di lambeh, dalam langang batin tarumuak, takana ayah sarato mandeh. Kok gadang aia Batang Ompang, malimbak sampai ka muaro, babuah ratok si anak dagang, sansai bamandi jo aia mato. Lah masak padi di kajai, di kalumpang sadang basiang, takana maso karajo bilai, makan upah ka sawah urang. Urang lurah pai ka Lumbuang, tibo di Lumbuang manjamua padi. Kok dikana maso di kampuang, baribu kisah nan tajadi. Janjang apa kini lah rancak, saisuak janjang baparik batu. Kalau di kampuang banyak dunsanak, tibo sarantau sarik batamu. Mandaki jalan di ka koto, ka suok ka kampuang Jambak, ka kida ka Labuah Baru. Dipasang niaik manjalang rayo, niaik paubek ati taragak, semoga di sinan kito batamu. Wassalam bil maaf.